Okay, guys, this is a new topic for today's class, affirmative and negative words in Espanol. In Spanish, we have a lot of negatives. But maybe your English teacher has told you not to use a lot of negatives in English. Well, in Spanish, we have double, triple, quadruple, or more negative words in a sentence. Affirmative and negative words. Algo, nada. Alguien, nadie. Algún, alguno, alguna, algunos, algunas. Ningún, ninguno, ninguna. Those are basically the negative and affirmative words. But also we have siempre, always. Nunca, jamás, jamás. También, tampoco. Y, ni, o, or. Ni, ni. Neither nor. Okay, so just a simple summary of those. The first thing you had to do is to know which affirmative word goes with each negative word. And for that, you need to memorize them. How to use these words? To change an affirmative sentence to negative, just add no before the conjugative verb. Using double negatives, hablo italiano también, I speak Italian too. Well, no hablo italiano tampoco, I don't speak Italian either. No como pizza nunca, nunca como pizza. ¿Tienes alguna pregunta? ¿Conoces algunos profesores en Crestwood? ¿Hay algunas reglas en la escuela? ¿Escribes algún discurso en la clase de inglés? ¿Tienes alguna pregunta? Sí, tengo alguna pregunta. ¿Conoces algunos profesores en Crestwood? Sí, conozco algunos profesores en Crestwood. ¿Hay algunas reglas en la escuela? Sí, hay algunas reglas en la escuela. ¿Escribes algún discurso en la clase de inglés? Sí, escribo alguno. Sí, escribo algún discurso. ¿Tienes alguna pregunta? No, no tengo ninguna. That's very interesting. ¿Conoces algún profesor en Crestwood? Sí, sí, conozco alguno. O no conozco ninguno. ¿Hay algunas reglas en la escuela? No, no hay ninguna regla en la escuela. ¿Escribes algún discurso en la clase de inglés? No, no escribo ninguno. No escribo ningún discurso. Okay, my dear students, basically that is the explanation for today's class. Now let's get into the book pages and do the work for the day. Have a great day in the class. Bye-bye.